Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasobok kita kembali tun sana dalam Raja Alua Pasamahan Minangkabau. Setiap kali kita akan melakukan sambah menyambah di perhelatan atau di tiap-tiap pertemuan, itu dimulai dari si pangka. Bilang nambah pangka, kerajaan nambah pokok. Siapa itu si pangka? Si pangka adalah mama dari kaum yang akan melakukan perhelatan atau kegiatan. Mula-mula disapo atau bayo minta izin kepada nenek mama yang ada di negari yang hadir di saat itu, minta izin untuk menyampaikan sambah. Pejabat pemerintahan kalau ada. Belum ke sana menonton video ko, jangan lupa untuk di subscribe sana sehingga gue lebih semangat untuk membuat video semacam itu. Manyangku Sultan Melano. Sambah dipuhunkan ke hadapan angku sakali gawa baribu kali ampun, maaf diminta kadang-kadang. Sungguh pun angku surang coba duo nanta sambah diambo nan salangkok ganok nyolah beliau angku nini mama alim ulama serato beliau nan hadir di hati rumah kadang nanko. Tampe ambo mengarang mantakan sambah jo salam, kurang kata silang kata atok pamilang patok pasambahan. Sambah tibo diangku nini mama nan balingka duduk, salam tibo di baliau segala guru, kesimpulan sambah diminta rela dengan maaf kehadapan angku Sultan Melano. Manyo angku Sultan. Artinya sambah nan banamo dipuhunkan titah nan banamo dilekokan, kehadapan angku nini mama nan balingka duduk serato baliau alek nan basamo. Kerana hari Allah barambang tinggi juo. Kok sambayanglah tibo di wakatu, kok janjilah tibo di kutiko. Kok lai kiro-kiro nak memilih paratian nak bakanda. Bana nak manta ke tengah kehadapan angku nini mama nan balingka duduk sarato alek nan basama. Allah kok patui bana disabui. Sekian sam dipuhunkan kehadapan angku Sultan Melano. Kemudian dijawab oleh Sultan Melano sebagai berikut. Artinya sungguh pun angku surang nanta sambah diambo nan salangkok kanoknya lah beliau sagalo nan hadiah di atas rumah kadang nanko. Tampe ambo mantakan sambah dengan salam. Tantangan dari sambah jotitah pasambahan angku jua di anjuang tinggi di ambagadang. Kasan jadi mulo bana dari angku tadi. Di atas suara nan didengar rupo nan dilihat. Kerana hari Allah berambang tinggi kok sumbayanglah tibo di wakatu. Janjilah tibo di kutiko. Kok lain nan teragak nan tak kira diangku. Sebagai silang nan bapangka. Karakok nan bawa junjung. Allah kok patut bana disabut di hadapan beliau nan basamu. Kan itu nan jadi buah penitan nangku. Penito. Dijawab oleh si pangka bana. Kemudian dilanjutkan oleh Sultan Melano. Nyangku Pandito. Artinya tantangan dari bana angku nan katangah jalan nan pasa nan batampuah kato nan bana nan basabui. Baa artinya bana kini tu sabalun bapayo patidokan jo beliau ninyak mama nan balingka duduk serato beliau nan basamo. Yolah patui bana angku anta katangah supaya nak dapat beliau malu mamatui. Ninyak jo mama serato ibu jo bapo. Sekian sambah dikembalikan ke hadapan angku. Dijawab oleh si pangka lagi. Manya Sultan Melano. Tantangan dari bana angku nan katangah lah sawi mato memandang lah basa talingo mandanga. Di atas suara nan didengar rupo nan dilihat. Kok kandak raso kabalaku kok pinta raso lah kababari. Menanti malah angku menurik sepanjang adat. Artinya bana nan bantas sampai ke hadapan angku lakek pitua di nantuo. Dek tahun musim bakisa dek zaman musim baraliah. Dek bayek budi jobaso tak dorong di mulik mani. Tak jambo dia ka bayek. Kini nak surik ke asalnya. Limbago tigo tajalin patamo sirih jo pinang. Kedua bahasa jo basi. Ketiga jo undang-undang. Tak layang sirih jo pinang tahun jam kamuko alek ba itu adat sopan santun. Kok kilek camin alah kamuko kilek baliong lah kakaki. Kok pandang jauh lah balayangkan pandang dakek batu kek dan jateh sirih nan lah kateh carano nan lah katanga. Carano ameh kasatian tuangan guguak koto gadang buatan orang Sungai Puah. Galeh nak rang banu hampung. Jongok bak tiwang katabang kungkun bak kagak kainggok karampah bungo kacibuang kacanggai bungo kaliki. Bau kia ba mego balili jo pucuk rabuang. Batutui dalam mak makah.
Elok pa nanti alek datang barisi sirih di dalamnya. Sirih nan kuniang-kuniang gagang ditanam di dalam kabun. Bajunjung jo kulit manih, bakisa kasudut laman, bajunjung jo awa kuniang. Kawalek condong gagangnya, tiok naik, tiok digatia, bapucuk salai setahun. Tiok balai ditampuhnya bajua sekali tidur, bertalatak dalam carano menjadi kapalo baso. Pihak kapado dek pinangnya pinang lolak, pinang lolan, pinang nan dari runggo guo. Tinggi menyapu-nyapu awan urek nan sampai kapitalo. Setahun tupai mamanje alun ka sampai ke pucuknya. Babulan salodang jatuhlah pinang ciek-ciek. Dipilih putih dah yang sudah terletak dalam carano menjadi kapalo baso. Pihak kapado dek gambiernya gambier dadiah ulu salewang tampangan tarikh Surambi. Timpuan anak sari lama galeh nak rang paya kumbuah. Sapi piah jatuh ke sirih menyerah sampai ke bibir membayang sampai ke muka. Terletak dalam carano menjadi kapalo baso. Pihak kapado dek sadahnya kulit pinsi asam mulonyo di danau orang membuatnya. Dibasuh jo air ambun dirandam jo pati santan digiling di tapak tangan. Putih sarupo banak balam dipalik jo jari mani. Bakisa ke jari tunjuk membayang ke tapak tangan. Diraso jo ujung lidah. Kaleknya sampai ke rangkungan terletak dalam carano menjadi kapalo baso. Pihak kapado timbakaunya sirani ameh disaik sareno alam saito panjang jelainya. Indaknya masjid dipaneh masjid di ambun tengah malam. Disaik orang payakumbuh. Timbakau sangga dipitalah piabang di payakumbuh. Timbakau gayo tanah Aceh. Terletak dalam carano menjadi kapalo baso. Ba'a tatapek semacam iko kini. Pandang jauh dilayangkan, pandang dakek ditukiakan. Di atas sirih nanlah ke atas carano nanlah ke tengah. Kok sirih minta dikunyah, kok pinang minta digatok. Di baliau angku ninek mamak naringka duduk saratu alek nan basamo. Sekian sambah dipunkan kepada kehadapan Nangku Sultan. Kemudian dijawab kembali oleh alek jamu atau Sultan Malani tadi. Manyu angku pandito. Sungguh pun angku surang nanti sambah diambo nak salangkok ganoknya lah. Angku ninek mama ibu jowapo saratu baliau nanadia jate rumah nanko. Tampe ambo mengarang mantakan sambah dengan salam. Tantangan dari sambah dengan titah pasambahan angku juo di anjong tinggi di ambagadang. Kasan jadi mulo bana di angku tako. Kok dikaji maso nan dahulu menurut warih nan dijawek kusako nan kita terima dari nenek moyang kita. Kok suri tuladan kain, kok cupak tuladan gantang. Memakai hereng dengan gendeng, memakai baso jo basi. Adat alek di pamulia, adat nan bapangka basugiro. Alah basugirokan pulo di baliau silang nan bapangka, kerajo nan bapoko. Nan bak panitahan angku tadi. Carano ameh nan lah ke tengah bau kie ba menggo balingka jo pucuk rabuang. Kilau-kilauan cahayanya bak maniak ditimpa paneh, bak camin ditimpa bulan. Batu tuih jo suto ambun. Suto kiriman dari Makkah terletak di tengah-tengah di lingkung orang nan banyak. Langkok jo sirih jo pinangnya. Langkok jo gambier jo sadahnya, timbakaunya bak nantun pulo. Jikok sirihnya dikatakan iyo karakok dahulunya, asalnya rajin menjunjung amuh menjadi sirih bana. Gagang batamu kiri kanan tampuak basiram aswaso, digatia patang jo pagi daunnya batambah labek. Terletak dalam carano elok penanti alek datang. Kok pinangnya bak nantun pulo, tingginya jangkau-jangkauan dijuluk galah tak sampai di jambu tangan balabiah. Tibo nan pandai mambiaknya, jatuhlah duo cukik sakiro kadigato. Untuk hidangan nenek mamak saratu alek nan basamo, terletak dalam carano elok penanti alek datang. Tasubui pulo di gambirnya, di pangkalan asal mulonyo, di kilang orang sari lama, galeh nak rang payakumbuah. Sapi pia jatuh kasirih alun dikunyah nyolah cair. Alun didagu awih lape saringnya sampai ke muko terletak dalam carano elok penanti alek datang. Pihak kapado dek sadahnya asalnya dari langkitan gadang, kulit pinsi lah masuk pulau. Laranglah orang nan pandai membuatnya antah kok putih sari nilai. Orang nan arih bijaksano, sapalik jatuh ke sirih. Gambier lah nyato iki pulau, sirih sakapua kata orang, terletak dalam carano elok penanti alek datang. Pihak kapado timbakaunya saik halus bandangnya lunak sebagai suto diampaikan. Timbakau sangga dipitalah piobang di payakumbuah, timbakau gayo tanah Aceh sampai ke Delhi janyo orang.
Diisok lalu dipadami asok mandulang kateh langit baun setahun pelayaran talatak dalam carano elok penanti alek datang. Ba'a tatapek semacam iko kini, pandang jauh balayangkan pandang dakek batukiakan dia teh sirih nan lah kateh carano nan lah katangah. Kok sirih minta dikunyah pinang minta dikatok rokok minta diisok. Kan itu nan jadi mulo penitahan angku bana. Tantangan dari bana angku nan katangah Allah tasawuh di limbago Allah teracak di pusako. Kok nan sehandaknya kok kato bajawab dan sabalun kayu yang bersambut. Tapi sabalun kato bajawab dan sabalun gayu yang bersambut. Tek karano tadabak ka alek nan bersamo. Karano niniak mamak duduk balingka. Serato baliau nan bersamo. Dibawa kato jo mufakat diambil jo bayo. Nak bajapian nan kapambariannya ke hadapan baliau angku niniak mamak. Menanti angku sakutiko. Naikoh di kandung adat jo pusako. Sakian sambah dikembalikan ke hadapan angku. Si pangka menjawab. Emaknya Sultan Malano. Tantangan dari bana angku nan katangah Allah siang bak hari Allah tarang bak bulan. Bak ruponyo diangku sabelun kato bajawab sabelun gayu yang bersambut. Karena pitua dinantuo lama sirih lega carano lama kato dipayokan. Kabayakan jua baliau nan basamo disinan kato mangko putih. Kan itu nan jadi mulo bana diangku. Bana. Indaklah lai kini tu tantangan dari bana angku nan katangah. Nan lah babarih nan bapahek nan lah bauku nan bakabuang karena lai kabajapian bana kanan tua bananti malah ambo menurik sepanjang adat.